Schwaarz a Wäiss, dat sinn eis Faarwen. Eis Heemechtstad ass d'Escher Grenz. Op där do feiere mär, op där traure mär, op där liewe mär. Mir halen alleguer zesummen a lafen och schonn d'Meeschterkroun. Mir sinn eng grouss Famill, déi zesummenhält, mir sinn eng Traditioun. Jo, ee fir all an all fir een, you never walk alone. A sinn och mol schlecht Zäiten, da lafe mär net fort. Fir eis ass dat kee Business, fir eis ass dat nach Sport. Your life, our playground. Jo matzen an dem Häerz vum Süden, do gëtt et ee Veräin, mat deem do feiere mär, mat deem do traure mär, fir dee liewe mär. A gudde wéi a schlechten Zäiten, do bréngt eis guer näischt auseneen. Well zënter 100 Jor, do si mär dobei a mär sinn trei. Jo ee fir all an all fir een, you never walk alone. Jo schwaarz a wäiss, dat sinn eis Faarwen, eis Heemechtstad ass d'Escher Grenz. Op där do feiere mär, op där traure mär, op där liewe mär. Mir halen alleguer zesummen a lafen och schonn d'Meeschterkroun. Jo, also ech mengen, datt Wolz eng gutt Ekipp huet. Dat war, ech mengen, déi huet vill Punkte, Punkte gesammelt bis elo an dat ass keng Iwwerraschung, well bon, déi meescht Spiller awer Erfarung hunn oder bekannt sinn an der BGL Ligue an dat ass eng gutt Ekipp. An mir musse weisen, datt mer ebe gutt genuch sinn. An mir mussen eis haut weisen nom Match géint Déifferdeng, dee mer verluer hunn. Merci fir Är Ënnerstëtzung an allez mer! Your life, our playground. Jo matzen an dem Häerz vum Süden. Jo matzen an dem Häerz vum Süden. Schéine gudde Mëtteg, léif Sportsfrënn. Fir eis Esch an hir Sponsoren begréisse mir Iech ganz häerzlech Ech géif Iech da bieden, fir ee Moment opzestoen. Mir gedenken nämlech dem Henri Roemer, deen elo viru kuerzem verstuerwen ass, an dee war fréier Vizepresident, pardon, dee war fréier President vum FC Wolz 71. Dir sidd jo awer dann net d'Press, wann ech dat richteg verstinn. Dir sidd ja dann nicht Presse. Doch, doch, für Wiltz. Ja, Presse für Wiltz, was heißt das, Presse für Wiltz? Social Media. Ja gutt, awer der, zum Beispill der Laurent, äh, der, der, der Kollege der vum, vum Quotidien, der muss jetzt da draußen sitzen, der ist ja von der Presse. Media, Presse, das ist alles dasselbe. Ja, okay, awer Dir sidd ja nur fir Wiltz hier, ne? Der ist ja fir das ganze Land. Ah, okay. Ich kann auch meine drei Computer raus und kein Problem. Nein, dann jetzt nicht, aber dann für nächstes Jahr wissen Sie dann, was dann da hinten macht. Julia, dann mal hoch, die Quotidien. I have to look here. It's better. You can. No, it's only the, Yeah, the yeah, corner yeah. there. No, no, no. Jo, et ass effektiv de Beaver, deen hanne riets spillt. Oh, ja. An de Britter schéngt an der Mëtt nach ze spillen. Do hannen an niewent dem Thomas. Do sinn déi da sou vun hannen erausgeréckelt. Da spille mer nees zu 4 hannen. Mee ech mengen et war kee méi vun de Spiller. Den 20, dat ass de. Nee, nee, et war net den 20. 26. 26. Laurent. Do si mer nach tout just an den éischten 5 Minutte vun dëser Partie. Eng Golchance hu mer scho bis elo gesinn, dat war fir d'Lokalformatioun. An der véierter Spillminutt war de Fräistouss vum Megan Laurent vun der lénkser Säit. De Ball ass ëmmer méi laang ginn an de Ralph Schon huet sech misse grouss strecken, fir de Ball do nach kënnen an Corner ze deviéieren. Dee Corner, deen huet awer näischt abruet. Also d'Jeunesse ass direkt hei richteg am Match dran. 4 an eng hallef Minutte si gespillt, ëmmer nach 0, 0 Haaptdifferenz tëschent Esch an Wolz. Cliffblock Déifferdeng géint Racing ass d'Partie schonn am gaangen. An der sechster Spillminutt den 1, 0 fir d'Jeunesse duerch de Laurent Megan, eis Nummer 26. An dann hei nach eng Info vun der Police, Den Citroën mat der Plack SV 4042, den Citroën SV 4042, dee muss direkt geréckelt ginn, well soss hëlt d'Police en ewech. Fir déi Escher, fir déi Escher Jeunesse, an dat war elo an der sechster Spillminutt. Et war den Laurent, deen och schonn déi éischt Golchance hat, deen eng Kéier probéiert hat aus quasi der selwechter Distanz. Dës Kéier war säi Schoss awer esou präzis, dat de Ralph Schon net drukomm ass an déi Escher an Féierung gaange sinn. 7 Minutte si gespillt, Esch 1, Wolz 0. Jo, vu 18 Meter, Eck vum 16, jo, jo. Esou, ech hu de Goal lo guer net gesinn. Wou war Ja, dat? dat 16 Meter do an der Ja, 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 de laangen Eck. Ja, okay. Hat dat lo guer net gesinn, wat de Kolleg hei war. Ah, okay. Ja, war schéin deen do. Ja. Ass dat dee Beaver do hannen, dee klengen an. Jo, jo, dat ass den 10, mat den 10, dat ass de Beaver, jo. Omnipresent, de Laurent. Okay, Finn Kasperltheater. Ja. Gutt gespillt. Jo, direkt no 3 Minutten huet de Bourg erëm e Gol geschoss. Deen ass deen ass richteg gutt. En hat souguer selwer Gol geschoss. Do si mer nach an der éischter Véierelstonn vun dëser Partie an déi Escher déi féieren awer mat 1, 0 duerch de Gol vum Megan Laurent an der sechster Spillminutt. Eng Escher Formatioun, déi ganz gutt an dës Partie erafonnt hat. Se hat jo schonn direkt no 4 Minutten eng gutt Méiglechkeet duerch dee selwechte Megan Laurent, dee jo dës Saison vun Eupen hei op d'Grenz komm ass. An hien ass richteg ganz wibbelech haut an den éischte Minutte vun dëser Partie. Déi Wëlzer hunn immens Schwieregkeeten, hien am Grëff ze halen. Sou war et dann och an der sechster Spillminutt. Wéi den 16 Meter sech do en Häerz geholl huet an dem Ralph Schon absolut keng Chance gelooss huet. D'Wéin Aktioun koum dunn awer vun de Visiteuren. No engem flotte Kombinatiounsspill iwwert 3, 4 Statiounen war et den Ibrahimovic deen de Ball zréckgeluet huet op säi Kolleeg Osmanovic. Deen huet aus ronn 16 Meter probéiert, mee dee Ball deen ass just iwwert d'Lat gaange vum Post. Also bis elo eng ganz interessant Partie déi mer gesinn. D'Jeunesse féiert mat 1, 0 an dat no genee enger Véierelstonn. D'Giftblock Déifferdeng géint de Racing, ëmmer nach den 1, 0 Avantage fir d'Lokalformatioun. Wann sech fale léisst. Hien hat de 26 hat gewisen, hei, mee d'Pass war just schlecht. Steet op 5 mee funktionéiert. Ech hunn an der Woch oder wéini war et d'lescht Woch nach mat engem Schwanz ze dinn, an dat schéngt d'selwecht ze sinn. D'Heizung steet op 5 an dat kënnt iergendwéi keen Ding eran. Do wär jo fir nächsten Summer, Summer, jo, wann Paus ass. Ah, do hues de séier, do ass séier ofmontéiert an an och erëm séier, weess de, ech hu jo un, datt se jo keng richteg Tribün maachen, dat wär dann esou bëtter Split. De Fuchs huet en eriwwer gesat. De Fuchs war drun, 100 Prozent. Jo, et war den Ibra dee geschoss huet an de Fuchs huet en an d'Corner deviéiert. Ass manner wéi d'Sport fir dass et gouf. Jo, et gëtt eng Reegel, déi seet, de Spiller däerf den Terrain, weess de, net, däerf net iwwer d'Déngen. Nee, en ass dowéinst. Dat hunn ech schonn iergendwou eng Kéier gelies, gell. Oh du houre Cliff do. Den Dembele oder de Mabella huet de Goal geschoss beim Racing. Weess dat sinn zwee donkelbloer. Jérôme Simon ass awer e wäissen. Dat sinn do sees de ok. Nach wéi laang am gaang ech soen do soen ech ëmmer soll einfach dat ass schäisegal. So wann s de dee mengs Dembélé wann herno sech erausstellt datt en de Mabella war da sees de dono enk wann nächsten Interventioun a wann een hat elo am Live weess de wann s am Live bass dann mee bon Dembélé Mabella an Jérôme Simon. Just to let you know, Sorry? everyone can hear you here, so on the live stream. Ah, okay. Oh, sorry, thanks. Dat mécht awer näischt. Nee, dat ass eng Realitéit. Ech fannen dat awer elo guer net schlëmm. Bon, ausser natierlech elo deen am Liveticker huet sech geirrt. Oh, das ist aber die Kamera von RTL, ne? Die da ist. Die da hängt. Äh, die da, ja. Ne? Ja. Das müsste normalerweise das sein, genau. Wieso ist die da? Ja, die Jungs haben vieles zu beweisen jetzt. Ne? Man sieht auch, was Geld macht. Geld schießt keine Tore. Oh, zwei schon mal, ne? Morgen werden sie sagen, früher habt ihr Geld ihr Gehalt nicht gekriegt. Ja. Ah. Nach ëmmer den Individualavantage fir d'Lokalformatioun war no ronn 29 Minutten, wou se awer soen, datt d'Visiteure vill besser elo an der Partie dra sinn, wéi se dat nach an den éischten 10 Minutte waren. Do hat d'Jeunesse jo net nëmmen de Gol markéiert, mee och eng Golchance duerch de Megan Laurent. Vun där Sinn war et awer Wolz, déi méi aktiv waren an och méi geféierlech waren. Osmanovic hat an der siwenter Spillminutt probéiert mat engem Schoss aus der Distanz, deen awer net cadréiert war. Den Ibrahimovic hat an der 22. Minutt besser gemaach. Dee Schoss war nämlech aus ronn 14 Meter cadréiert an de Fox konnt hien awer sou just iwwert d'Lat lenken. An eng Minutt méi spéit war et eng Perte de balle vum Clayton De Souza, déi déi nächst Aktioun fir déi Wëlzer ageleet huet. Do war et de Vaccaro, deen de Ball recuperéiert huet op 30 Meter, direkt an d'Déift gespillt huet op den Osmanovic an dee war schossbereet. An do war et awer den Defenseur vun deene Schwaarz-Wäissen, den Thomas, deen extrem schnell an de Ball do eragesprongen ass, well soss hätt et ganz gär kënnen hei een Eent stoen. Dat ass awer nach net de Fall. 30 Minutte si gespillt, d'Jeunesse féiert mat 1, 0 géint Wolz. Duisburg, Déifferdeng géint Racing, ëmmer nach een Eent. Ach, lo seet en awer Jérôme Zéck. Mhm. Wat muss fehlen? Wat muss fehlen? Oh, war ich geil. Nee, ich schreibe net, es gëtt, es gëtt nach méi nervös. Mhm. Jo, et ass awer blöd ëmmer mat Schoul. Net diskutéieren. Et gëtt méi staark, he? Jo. Jo, déi lescht véierel Stonn, wéi s du et och gesot hues, jo richteg, gouf e bessere Match. Ja. Einsiedler, du waars bis elo nach Déck Baken haut. Dat geet net duer. Ech weess net firwat dass en ëmmer spillt. Ooh, gudde Ball. Voilà. Bachelet. Bachelet. Bachelet, Kapitän. Flank Vaccaro. Véierundrësseg Spillminutt, deen een géint duerch Nummer vun fir Wolz duerch Nummer 4 den Dachelet Miguel. Goal. Ja Jong, mach ich doch. Verdéngt, he? Et hat een gesi kommen. Jo, jo. Ne? Kann een näischt soen, ne? An déi Wëlzer konnten ausgläichen. Dat war an der 34. Spillminutt. Virausgaange war eng Flank vum Vaccaro, déi ass am Strofraum gelant. Vun den Escher, se konnten de Ball net richteg degagéieren. De Kapitän Daschle, dee mat eropgeréckelt war, konnt de Ball op ronn 10 Meter recuperéieren a mat engem Zeckeschoss huet een dem Escher Golkipper Fox absolut keng Chance gelooss. Also d'Partie ass total relancéiert, 35 Minutte si gespillt, Jeunesse Esch, Wolz 1, 1. Weess de wéi et geet? Mise en camp, wann s wann den Thomas den Golkipper de Ball léisst, dann ass gutt. Dann ass gutt, jo. Jo, doduerch ass jo de Corner komm an déi Aktioun do no, jo. Jo, mee ech kann net änneren. Jo, dat ass léif, mee. Se kréien alles mat op Facebook wat mir hei schwätzen, jo mee ok. Ech kann net derfir. Radio ass nämlech. Ja, dat ass wouer. Nächste Weekend maache mer Fussball iwwer Instagram, wat net nach alles, Facebook, Tinder. Ja, alles, dat ja. Läschen huelen, ja. Ja. Okay. Also ech sinn an der Paus, Chef, he? Ass alles zou. Your life, our playground. Jo matzen an dem Häerz vum Süden, do gëtt et ee Veräin, mat deem do feiere mär, mat deem do traure mär, fir dee liewe mär. A gudde wéi a schlechten Zäiten, do bréngt eis guer näischt auseneen. Well zënter 100 Jor, do si mär dobei a mär sinn trei. Jo ee fir all an all fir een, you never walk alone. Jo schwaarz a wäiss dat sinn eis Faarwen, eis Heemechtstad ass d'Escher Grenz. Op där do feiere mär, op där traure mär, op där liewe mär. Mir halen alleguer zesummen an haten och schonn d'Meeschterkroun. Mir sinn eng grouss Famill, déi zesummenhält, mir sinn eng Traditioun. Jo ee fir all an all fir een, you never walk alone. A sinn och mol schlecht Zäiten, da lafe mär net fort. Fir eis ass dat kee Business, fir eis ass dat nach Sport. Entschëllegt, kéint der e bësse wech kommen? Hei keen Toun am Moment. Merci. Spillminutt den éischte Wiessel bei der Jeunesse. Eraus geet de Spiller mat der Nummer 28, de Steven Bonnet, an erakënnt de Spiller mat der Nummer 4, de Milos Todorovic. Et war 60 Spillminutt, den zweete Wiessel bei der Jeunesse. Eraus geet d'Nummer 11, de Markus Einsiedler, an erakënnt eis Nummer 7, den Amir Klitza. Wat de Ball! Direkt elo. Allez, gutt Jongen! Allez les gars, allez, on va gagner le match là! Éier Minutt den éischte Wiessel bei Wolz. Eraus geet d'Spiller mat der Nummer 80, de Pita Schimmel an erakënnt den Nummer 18, de Schröder Christophe. Spillminutt, den leschte Wiessel bei der Jeunesse. Eraus geet eis Nummer 9, den Gary Bernard an erakënnt eis Nummer 8, den David Soares. Your life, our playground. Häerz vum Süden, do gëtt et ee Veräin, mat deem do feiere mär, mat deem do traure mär, fir dee liewe mär. A gudde wéi a schlechten Zäiten, do bréngt eis guer näischt auseneen. Well zënter 100 Jor, do si mär dobei a mär sinn trei. Jo, ee fir all an all fir een, you know.